Ама хайаан, кылаат көрдүүр күммүт дьэ үүннэ. Оннооҕор буолуох күммүт үгэһэ быспат, тыйахтаах кэмигэр сырдатар. Шарик олох сыыһа дьааманы хаһаҕын. Үгэһинэн үөрбүт-көппүт сирэйдээх хаһыахтааххын. Матроскун, мэйдээмэ миэхэ. Тай Сүөдэр, бу туох аныгы тэрили туттун? Тимири көрдүүр тэрил. Кылаат буларга туһа буолуо. Онтон дронунан видео устуохпут. Эн бу биһиги үгэспитин кэһээри гынаҕын дуо? Бу тэриллэр биһиэхэ наадата суохтар, кылаат көрдүүргэ күрдьэхтээх эрэ буолааччыбыт. Ура! Оля кэллэ дии! Дорооболорун! Эһиги тугу гына сылдьаҕыт? Суох, тугу да гыммакка сылдьабыт. Оля, кэлэҥҥин киһини соһуттуҥ дии. Кылаат көрдүү бардыбыт. Барсаҕын дуо? Суох! Э, э, оттон алхас бырастыы гын, Оля, кыайан илдьэ барбаппыт. Э, тоҕо ол? Кырдьык, тоҕо? Оттон тоҕо диэтэргин, кини олохтоох буолбатах. Дьиҥнээх Простоквашино эр олохтоохторо кылааты көрдүөхтэрин сөп. Саамай сөп. Оля куруутун биһиэхэ кэлэр дии. Номнуо Простоквашино олохтооҕо диэххэ да сөп. Саамай сөп. Э, оннук буоллаҕына, оччотугар тургутууну аастын, бигэргэттин. Оттон эн, Шарик, акаарыгын. Саамай сөп. А? Мин бэлэммин. Туох тургутуутун ааһабын? Дьэ эрэ, маҥнайгы тургутууну хабырыысканы сууйаҕын. Мин үүрэн аҕалыам. Суох таай Сүөдэр, чахчы дьиҥнээх Простоквашино олохтооҕо ынах үүрэри сатыахтаах. Ону баҕас толором. Хабырыыска, кэл миэхэ. Окси, эчи кэрэтин. А то хабырыыска ханнаный? Шарик, будь хабырыыска, ып-ыраас буолбут. Чэ, сөп, сөп. Аны иккис тургутуу почтальон Биэшкинтэн мин балыылкабын ылыахтааххын. Дөкүмүөн көрдөөтөҕүнэ хаартыската көрдөрөр. Чэпчэтиини биэримэн. Почта ол диэки баар. Бу баар, куоскаҕыт баһыылката. Ол эрэн ону эһиэхэ биэрбэппин. Тоҕо диэтэр эһиги бигэргэтэр докумуоҥҥут суох. Бытык, атах, кутурук? Хаамай сөп. Ити куоска дөкүмүөнэ. Ол эрээри эһиэхэ баарын ханна да көрбөппүн. Мэ, бу. Ээ, эрдэттэн тоҕо эппэккитий, дэбиэринэстээхпит диэҥҥит. Махтал! Дьэ бу бүтэһик тургутуу. Матроскун, ити баҕас наһаа дии. Килиэптээх халбаһыыны таах сиир буоллаҕым. Аа. Тутулуҥнуҥ, дьиҥнээх Простоквашино олохтооҕо билэр, халбаһыылаах килиэби халбаһыытынан тылга ууруллуохтааҕын. Ам! Хараҥара илигинэ барах суохха, оттон эн, Оля, биһигини манна кэтэс. Мотуруоскун атын күҥҥэ кылаат көрдүү барыахпыт. Ыалдьыттаахпыт эҥин дии. Кылаат сарсыҥҥа диэри күүтүөн сөп буоллаҕа. Ол оннугар баран халаачыктаах чэйдэһиэххэ. Ханнык эрэ халаачыктан сылтаан простоквашино үгэһин кэһээри гынаҕыт дуо? Чэ, тугу да гыныҥ. Мин кылаат көрдүү бардым. Таай Сүөдэр! Шарик! Оля! Эй! Туох ааттаах сыыгынан хаалын бар мантан! Ай-ай-ай-ай-ай! Истэн мотуруоскун, мин хабыам! Дьэ, таай Сүөдэр, бу тэрили баҕас илдьэ бараар, кылаат көрдүүргэ наада буолуо, туох да диэбитин иһин туһалаах тэрил. Мотуруоскун, хайдах буоллуҥ? Биһиги үгэспитин кэһээри гынаҕыҥ дуо? Кэһээри буолбатах, уларытаары. Имигэс буолуохха наада, таай Сүөдэр. Оччоҕо Оляны тэҥҥэ илдьэ барабыт да? Чэ, сөп, ол эрээри биири толоруон наада. Мин бэйэм таһаарбыт уураахпынан Оляны дьиҥнээх Простоквашино олохтооҕунан оҥорорбун көҥүллээн. Ама хайа! Хабырыыска! Чэ, доҕоттоор, бардыбыт! Оттон мин уоран иһиллээбэтим ээ. Ханналаатыгыт? Эмиэ кылаат көрдүү. Биһи тэлэйдии бардыбыт. Күрдьэхтээх дуо? Сир анныгар үүнэр тэллэйдии, трюфель диэн ааттанар. Ха! Өссө бэр дьон сир анныгар үүнэр отону үргүү диэн.